Tere õhtust! Räägin teile täna jalgsimatkast Kanini poolsaarel Venemaal, polaarjoonest põhja pool, Nenetsite ja Komide asualal. Enne aga mõni sõna minu matkatee kujunemisest ja natuke üldisemalt matkamisest Venemaal 30-40 aastat tagasi. Minu esimene ametlik matk oli suusamatk Lõuna-Eestis 1968. aastal, kui ma olin esimese kursuse tudeng. Matkajuhiks oli minu tollane töökaaslane Teet Lukats. Teet oli omakorda Pöögelmani tehase legendaarse matkaja vanapagana õpilane. Mäletan, et esimesel matkapäeval suusatasime taskulampide valgel Puka raudteejaamast Sihva koolimajja. Vahemaa 15 kilomeetrit ja seda täpselt asimoodi järgi sirgsihis. Aega kulus meil selleks 12 tundi. Edaspidi ma muidugi nii otse enam ei ole matkanud. Pärast ülikooli lõpetamist tõid mind tõsisemate matkade juurde Eda ja Peeter Pungar. Nendega koos tegime mitmeid viienda kategooria süstamatku Siberis. Esimeseks enda organiseeritud matkaks võib lugeda 1972. aastal tehtud parvematka Oonega järvel. Alustasime Medvesogorskist, Karjales, kus oli saeveski, ja tohutu palkide virn järve kaldal. Palgid veeretasime virnast vette ja seal monteerisime nad siis parveks. Isegi laudpõranda tegime parvele. Suureks abiks olid meile kohalikud inimesed, kes varustasid meid ehitamiseks kõige vajalikuga. Parvel oli 6-meetrine mast purjetamiseks, telk, eeslõkke ase, söögi tegemiseks, pikendatud vööri osas mõnus tugitool ja ahtris päramootor. Nii sõitsime 2 nädalat järjest, ööd kui päevad, lõuna suunas. Vahetustega olime mootori ja rooli valves. Purjetada saime vaid paaril päeval ja siis juhtus meie teele keset järve olev madalik. Lahtisaamiseks sellelt madalikult kulus mitu tundi. See oli ainus matk, kus ma jõudsin matkajooksul läbi lugeda terve raamatu. Selleks oli Forsythide saaga viimane osa. Huvitavad raamatud on mind alati köitnud. 70. aastate keskel sattus minu kätte Elias Rönnrati ekspeditsiooni materjalid Vepsamaale 19. sajandi lõpust ja siit algas minu huvi meie hõimurahvaste vastu. Lisaks sain Teaduste Akadeemias töötanud Reet Karukäppa käest Vepsama topograafilised kaardid. Kokku olen teinud 8 matka Vepsamaale, seda nii jalgsi, suuskadel, süstaga kui jalgrattaga. Teine raamat, Pogorazi ekspeditsiooni materjalid 19. sajandi lõpust Tšuksimaale, oli juba meie tõsisema ekspeditsiooni algatajaks. Muide Vene ajal oli Teaduste Akadeemia raamatukogu Baltika osakond paljude haruldaste raamatute ja artiklite kättesaamise kohaks. Ilmar Saare tehtud eestikeelne kokkuvõtte Pogorazi monograafiast on praegu kättesaadav minu kodulehelt. Väga huvitav lugemine. Kui varasemate matkade motiiv oli seiklus, siis nüüd oli mul tekkinud tõsine huvi meie Põhjala hõimurahvaste vastu. Tšukside eluolu detailne kirjeldus Pogorazi poolt pani mind tõsiselt mõtlema selle üle, kuivõrd edukalt on see rahvas kohanenud eluga karmides oludes. Nende usk peegeldas seda harmooniat just parimal moel. Nii algasid minu matkad Nenetsite, Komide, Hantide, Jakuutide, Evenkide, Nganasaanide, Inuitide ja teiste väikerahvaste juurde. Nüüd mõni sõna matkamise iseärasustest Nõukogude Venemaal. Siberi hõre inimasustus tingis matkastiili, mida olen pikki aastaid harrastanud. Kuu aega kestnud matkade jooksul tuli meil tihti läbida 700-1000 kilometrit. Matkade lõpppunktiks valisime mõne asustatud punkti Põhja jäämere ääres, sest sinna suundusid paljud Siberi jõed. Kuna matkad olid peamiselt jalgsimatkad, siis rajoonist väljasaamiseks kombineerisime nad veematkadega. Nii oli pikki vahemaid hõlpsam läbida. Probleemiks oli vaid kogu veematkaks vajaliku varustuse tassimine jalgsi osal. Viimaste matkade veeosa varustus ühe inimese kohta oli meil juba optimeeritud 2,5 kilogrammini ja sõiduvahendiks katamaraan.
Pikalt kestvaid matku soodustas ka minu töökoht Tallinna Polütehnilises Instituudis, kus suvepuhkus kestis 2 kuud. Nii läksingi Siberi matkadel tavaliselt mõne gruppi liikmega 1 kuu varem matkapiirkonda, et seal matk ülejäänud gruppile paremini ette valmistada. Varasem kohaleminek andis väga hea võimaluse kohalike eluolu paremini tundma õppida. Info hankimine uute matkapiirkondade kohta oli tol ajal oluliselt erinev. Interneti ju siis ei olnud. Kasutasin varasemate matkagruppide koostatud aruandeid Moskva ja Leningradi matkaklubide juurest. Väga väärtuslikku infot hankisin ka Tallinnas asuvast Teaduste Akadeemia raamatukogu Baltika osakonnast. Palju oli abi varem kohale minekust. Põhjapiirkonnad olid kõik piiritsoonid Vene ajal ja seal viibimiseks oli vaja eri luba. Kasutasime selleks erinevaid komandeeringuid, millele Tallinna matkaklubi üks eestvedajaid Ants Aaspõllu hankis Nõukogude Liidu siseministeeriumi kandilise pitsati. Lihtsamatesse piirkondadesse oli meil TPI spordiklubi komandeeringud, hiljem kasutasime veel Eesti Geograafia Seltsi ja Leningradi Botaanika Instituudi komandeeringuid. Leningradis oli meile suureks abiks Lembit Kitsing. Taoliste komandeeringutega olid meil kõik teed valla, ka rangelt sõjaväestatud asulatesse. Venemaal looduskaitsealadel liikumiseks oli samuti eriluba vaja. Selle loa hankimine Eestist oli praktiliselt võimatu. Koha peal aga palju lihtsam. Nii saime vana Tallinna eest Valgel merel Kandalakse looduskaitsealale, Taimõril Putorana mägismaale ja ka Polaar Uuralis Suitse järve ümbruse looduskaitsealale. Polaar Uuralis oli veel selline lugu, et jääger, pargivaht, kelle juures me Ülo Siimetsaga pudeli viin ära jõime, soovitas meile teha trahvikviitungi ja tegigi seda siis tasuta, et järgmised kontrollid meid rohkem ei tülitaks. Hilisem kohtumine looduskaitseala ülemaga sujuski väga ladusalt. Vene ajal matkamiseks pidid sul olema erinevad käsitööoskused. Ei olnud ju poest midagi eriliselt matkavarustuse osas saada. Nii sai paarikümne aasta jooksul valmistatud 3 telki, 4 katamaraani. Neist esimese katamaraani pilt ja joonis on teil praegu siin näha. Pidime sellega sõitma Taimõril üle Põhja-Jäämere, circa 150 kilometrit. Jumal tänatud, et meri oli siis jääs ja meie sõit jäi ära, sest polüetüleenist 4-tonnise veeväljasurvega katas iseballoonid ei pidanud kuigi hästi õhku, sest külmaga oli materjal hapraks läinud. Tutvused ja võtmeisikud. 2 esmast käiku matkapiirkonnas olid tavaliselt kohaliku kolhoosi esimehe ja partorgi juurde. Nende käes oli Venemaal võim. Nende inimeste abiga oli võimalik saada transporti matka alguspunkti või muud toetust. Kunagi arvutasin, et mõne liitri piirituse ja vana Tallinna eest olen lennanud Venemaal helikopteritega nii-öelda tasuta kokku circa 0,5 tiiru ümber maakera. Ka geoloogid olid meile sageli lahkelt abiks. Tavaliselt samuti piirituse eest. Põhja-Jakuutias toimetasid nad näiteks meid oma vestehoodiga enam kui 100 kilometri kaugusele matka alguspunkti. Seda siis teedeta maastikul. Kokkuvõttes vene inimesed on lahked, kui oskad neile õigesti läheneda. Mõni sõnaga matkakaartidest. Vene ajal olid kõik topokaartid ju salastatud. Avalikus kasutamiseks olid vaid enam kui 10-kilomeetrised kaartid. Seega kõik tollased matkad tehti taoliste kontuurkaartide või skeemide järgi. Tallinna matkaklubi seinal rippus ka üks Nõukogude Liidu kaart 10-kilomeetrises maastaabis, mille fotokoopiate järgi me käisime nii mõnelgi matkal. Venemaa topokaartid lasti vabaks alles 1989. aastal ja siin näide meie Kanini matka kaartist samast aastast. Raha asjadest ka. Algaastatel oli minule suureks abiks see, et TPI spordiklubi matkaseksioon eesotsas Aleksander Kilgiga oli juurutanud süsteemi,
kus TPI spordiklubi tasus kõigi matkajuhtide sõidukulud matkapiirkonda ja tagasi. Sellest oli palju abi, sest sõidukulud moodustasid kaugematel matkadel enamuse matkakuludest. Minu suhteliselt kõige kallim matk toimuski 1987. aastal Tšuksimaale. Võrdluseks kõige kaugem matk Lõuna-Ameerikas oli suhteliselt oluliselt odavam. Nüüd siis lubatud ka Nini matka juurde. Tegemist on piirkonnaga, kus väga vähesed Eestist on käinud. Kanini poolsaar on Koola poolsaarest idapoole jääv järgmine suurem maanina Barentsi ja Valge mere piirimail. Asudes 68. laiuskraadist põhja pool, on piirkond muidugi metsata. Poolsaarest edelasse jääb Meseni laht, mis on tuntud oma suure tõusumõõna amplituudiga, mis ulatub kuni 10 meetrini. Oleme Kanini poolsaare ainsas asulas Soinas. See on maailma kõige põhjapoolsem kõrbe asuselt. Asula on mattunud liikuvate liivade alla, kuid inimesi elab siin päris palju. Põhjapoolt piirneb Soina asula Soina jõega, mille järsk kallas aegajalt mureneb. Hiljuti kukkus üks terve tänav koos majadega siin jõkke. Muide Soina asula tähendab neenetsi keeles surnuaeda. Asustus tekkis Soina jõe lõunakaldale juba 1902. aastal, kui siin olid neli väikest majakest ja kirik. Tõenäoliselt olid need iidsed meresõitjad komoorid. 30. aastate saabudes oli Soinas tõeline õitseaeg. Siis elas asulas ligi 1000 inimest. Tegeldi intensiivselt kalapüügiga, külas pandi käima kala ümbertöötamise tehas. 35. aastal ehitati kohaliku tooraine baasil töötav tellise tehas. Esimese ehitisena valmis tellistest külasaun. Sõja saabudes tehas suleti, sest kogu tööjõud saadeti rindele. 30. aastate lõpus püüti siin 90 000 tsentnerit kala aastas. See oli selle piirkonna jaoks suur kogus. Intensiivse kalapüügi tulemusena hävis rannaäärsne merepõhja taimestik ja liivad pääsesid liikvele. 50. aastate alguses oli küla reidil üle 70 kalapüügitraaleri. Riiklik kalapüügi keeld 50. lõpus sulges Kaninil kogu kalapüügi tööstuse. 60. alguses kuulutati piirkond mitte perspektiivseks. Praeguseks on asulas alles vähem kui 50 maja ja elanike 200 ümber. Soinast läände ja edelasse jäävad kuni 22 meetri kõrgused tüünid. Tuule mõjul liiguvad nad pidevalt idapoole, kandes igal aastal tonne liiva asula peale. Kahe mootorpaadiga sõidame ligikaudu 3-meetrise tõusulaine harjal kitsukest Soina jõge mööda üles
kuni 42 kilomeetrini. Siit alustamegi oma matka seljakottidega. Matka märksõnaks olid murakad. Ei ole mina neid kusagil nii palju varem ega hiljem näinud. Asulas oli iga maja ukse taga 200 liitrist vaati, sinises vaadis joogivesi ja kollases murakad. Murakad olid sinna vaati lihtsalt kallatud ja seal toimis mingi loomulik protsess. Murakad, neid on siin nii palju ja augusti alguseks on nad juba väga küpsed. Peagi jõuame Paadlei jõe äärde, kuhu me oleme varem loonud oma varustuse vahelao. Selle tegid Enn ja Guido siin augusti alguses, tollase neenetsite laagri kõrvale. Nüüd on neenetsid siit ära kolinud, kuid meie toiduvarud on puutumatuna alles. Lisaks saame omale saatjaks neenetsite koera, kes on truuisti meie asju seni valvanud. Kaniini poolsaar on üsna tasane, kuid lõhestatud kitsaste maaliliste sälkorgudega. Poolsaare idakallas on üsna järsk ja mudaste nõlvadega. Vaba kalderiba mööda saame liikuda vaid mõõna ajal. Tõusuga löövad lained kuni muda nõlvadeni. Kaniini poolsaare põhjatippus on ilmajaam mõne töötajaga. Naabruses olev sõjaväeosa jäeti eelmisel sügisel maha. Veedame ilmajaamas 2 meeldivat päeva. Väljas sajab ja on kõige aeg puhata ja pererahva külalislahkust nautida. Pika matka tõttu on meil päeva toiduratsioon üsna väike. Kosutuseks saame aegajalt valgupulbrit, vitamiini ja mineraalide segus. Iga üks ühe lusikatäie. Thank you.
Oleme laagris Nenetsite 10. brigaadi juures, Karõtova järve ääres. Laagris on 5 presentkattega suurt telki. Kuna lähenemas on suur pidu, siis on helikopteriga üle hulga aja toodud siia ohtralt viina. Parasjaga valmistatakse põtrade võidusõiduks. Peaproovile võetakse meidki kaasa. Lisaks muule kaubale saabus kohale ka röntgeniaparaat ja hambaravikabinet. Viimane tegeles küll ainult hammaste välja tõmbamisega. Nende põdrakari on umbes 3000 pealine. Saame proovida eile tapetud noore põdravasika liha ja muud paremat. Lahkumine Nenetsite juurest on väga südamlik. Meile antakse kaasa kirjad suurele maale viimiseks. Torna majaka juurest algavad jälle tüünid. Lõbnapei jõgi on sügav. Ja üle pääseme vaid tänu tornas olevatele inimestele, kes meid vastaskaldal märkavad. Kunagisest suurest asulast on tänaseks püsti vaid 3 maja. Järgmine suur Kambalitsa jõgi on Suudmes üle 2 kilometri lai ja väga sügav. Et jõe ületamiseks kuskilt abi võtta ei ole, ehitame ise palkparve ja hilisõhtuse tõusuga sõidame jõe Suudmest üle. Ilma aruks sobiva laua jupita kedagi parvele peale ei võeta.
вначале это ничего вроде, потом постепенно стало заносить. Ветер сопок сильный подул и стало вот эти песчаные сопочки свет. Зимой снега, летом песочек. Это целый день занимает этот песок, то если взяться по-хорошему, устаешь ведь. Только гребешь, то ветер подует, все, заново заносит. Если не сопротивляться, песок очень быстро возьмет свое. Проникнет в щели, выдавит окна, сломает стены. Поэтому жизнь в Шойне – это постоянное сражение с природой. Временами стекла песком. То есть это вот где-то как бы... Выжимая песком, их лопаются они от песка-то. Песок везде падает, чердака, по стене падает, все везде кругом. Опасно, да, опасно. В один день ты можешь упасть, как карточный домик упадет, и все, задавит. И выскочить не успеешь, и ничего не сделаешь. По ночам ты сплю, хрустят стенки, да, ты спишь, так хруст идет немного. Дом теплый опять заносит вот только вот. Вопрос какой. Заносит только вот хреново вот. Дело вертолетом поднять бы куда-ли на фундамент поставить большой вертолет. Kokkuvõtteks. Austa loodusseadusi ja sa ei eksi oma otsustes. Nii on põlisrahvad aastasadu parimal moel oma keskkonnas hakkama saanud. Inimene on aegajalt ennast ikka looduse krooniks pidanud ja siis üritanud neid reegleid oma huvides väänata. Tulemus on see, et ühele väänamisele järgneb teine, korrigeeriv väänamine ja siis kolmas ja nii edasi. Loodusrahvaste juures on asi paigas. Kui sa midagi teed, siis pead arvestama väga paljude teguritega meie kompleksest maailmast. Meie praeguses tarbimisühiskonnas valitsevad väärtused on meid samuti viinud vastuollu looduse tasakaalu põhimõttega, mis loodusrahvaste juures on hästi paigas. Siit ka minu viimase aja lugemissoovitus. Esiteks, sügava mulje jättis mulle Soome keskkonnafilosoofi Pentti Linkola raamat, mis on juba kirjutatud eelmise sajandi 70. aastatel, sellest, kuidas on võimalik seda maakera veel päästa. Ja hästi palju on siin meie käitumisharjumustes kinni. Ja teiseks, väga huvitav lugemine on Belgias sündinud Günter Pooli raamat,
mis kirjeldab tänapäevast majandusmudelit, mille juures arvestatakse maailma komplekssusega ja seatakse esikohale mitte ühe konkreetse valdkonna kasu, vaid terviku tõhusus. Ehk teisisõnu ta on asendunud lineaarse majandusmudeli mitte lineaarsega. Selliseid positiivseid näiteid on juba maailmas realiseerunud sadu. Tänan tähelepanu eest!